Järvele isele koju ja pärast tood siis kalad. Ühendad ikka akuklemmid ära ja näete, sikut ilusti töötab, mõne aja pärast teine liigub ja järgmine. Kuidas saak on olnud? 60 kilo võtsime Viljandi järvest ära välja, nii et ega teised midagi ei saa. 60 kilo! Ja tegu on võrtsu äärsete meestega, vanad elupõlised võrtsu äärsed kalurid ja Marko on ju kõige esimese või ei olnud esimene? Ei olnud, see oli ainukene püükus oli Kaarna järve peal. Ja Marko on ühel korral tulnud ka kuldkala võitjaks ja käib ta siin ikka ja leiutab nüüd, et võitu kindlustada uusi sellised riistavõid. Kauas on selle välja mõtlemine nüüd aega võttis või kas te kahekesi mõtlesite selle? Tähendab, selle asja välja mõtlemine oli väga lihtne, oli vaja kõigepealt osta auto, et saada esiklaasi puhastuse mootoreid. Aga sa auto said ju kunagi kuldkalal? Sellel ei olnud klaasi puhastuse mootoreid. Nii? Jah. Nii et ja siis, mis tema ehitamises on lihtne ju. Tükki rauda, natukene keevitust ja ongi valmis. Ja oled sa teda nüüd mujal ka kui Viljandi järvel proovinud juba? Ei ole, see on nüüd esimene kord, aga Võrtsjärv me saame ju autoga püüda. Paned kojamehe intervalliga käima ja püüab ikka. No seal saab autoga peale sõita, muidugi asi palju hõlpsam. Jah, nii ta on.